hermaphrodite. Dans les chemins foulés par la chasse maudite, un doux gazon fleuri caresse hermaphrodite. Tandis que, reliant les meutes de la voix, Artémis court auprès de ses guerrières. Vois, le bel être est assis auprès d'une fontaine. Il tressaille à demi dans sa pose incertaine, en écoutant au loin mourir le son du corps, d'ivoire. Quand le bruit cesse, il écoute encore. Il songe tristement aux nymphes et soupire, et, retenant un cri qui sur sa lèvre expire, se penche vers la source où dans un clair bassin, son torse de jeune homme héroïque et son sein, de vierge pâlissante au flot pur se reflète, et des pleurs font briller ses yeux de violette.